Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel MTBXI, channel yang biasa tapi terus berusaha untuk memberikan informasi-informasi yang menarik guys. Nah, di video kali ini kita akan bike check satu sepeda Sultan guys. Mau tahu part-part apa yang disematkan di sepeda ini? Saksikan terus di MTBXI. Oke teman-teman, handlebar Santa Cruz ini menggunakan rental pet bar karbon. Rem menggunakan merek Hope. Stem menggunakan Chrome guys. Shifter menggunakan SRAM Eagle GX 12 speed. Remote dropper seat post menggunakan RockShox reverb. Hand grip menggunakan Santa Cruz K-Trick Gracia. Fork menggunakan RockShox pipe adjuster treble 140 sampai 160 mm guys. Frame sepeda ini berbahan full karbon. Headset menggunakan Chris King. Rear shock menggunakan Fog Float X2, lockout system dan kompresi. Seat post menggunakan dropper seat post, RockShox reverb. Pedal menggunakan Cleat Crank Brother. Crank menggunakan SRAM XO30T dengan panjang arm 170 mm. Chain guard menggunakan 3-tin. RD menggunakan SRAM Eagle GX 12 speed. Rantai menggunakan SRAM XX1 12 speed. Dan sprocket menggunakan SRAM Eagle 12 speed. Ban menggunakan Maxxis Minion DHF DHR 275x260. Hub dan prehab menggunakan Hope Pro 4. Terima kasih sudah nonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like dan komennya guys. Sampai bertemu lagi, sampai jumpa di video-video berikutnya guys.